Shikimthi keu akiqheu pesü, nipu ni lhozü lani. Pano tsala do agholoki akiviu kugha pesü, ningu kümtsü kümgha tsükeu ghenguno. Agigihu sü kümsa pesü no, Senior Pastor Reverend Z K Rochil, eno Alhou Qemi, eno Alhou Qemi Kibolomi, eno Nitsapiu, eno Panabolomi. Kümtsü lau tsü lani. Ishi WSBK sü küsümi kighini tsala shiakeu lo Alhou no nongu kümtsü kümgha tsü peni. Ni kukuhomi, küpülümi kivimi khije hino isüna, Ampeu Alhou mlani keghenguno, akimithe chine kila chighi luva kena, kümtsü lau Ampeu Jisü Khristo kikimbe petha pesü tsü lani. Ningu kükha kutupo püzü, Ampeu Alhou shekeghulo kila, kükümgha kuloghi ighi lono wolunike pi kükümgha tsa pikhi lani. Ado msalveni keghenguno aküpüghi ye phisü move anike pi popilani. Ina Alhou tsa phisü püzü ningu aqo shi hukuthu kighini shini. Leshe akikihi 16 ajo 13. Ampeu shekhelo, shikimthi keu pesü Ampeu tsülo. Kughengu paye aloke, pau iqemo keu kikimiye ye Alhou acheni. Khuno Ampeu akümza pukümlaqo pilu, momu pau shekikhe ashe shukha kulupukea. Khuno kuchou xakütha ikhilu, eno atukhudo kümtsü lo achipiu mi kucho shicheni keno, pano lo kivipoi. Leshe 95 ajo 3. Kughengu Ampeu ye akughushu lhou, eno Alhou kümtsü shou akughushu kükau ke. Ningu shikimthi keu kuloghi pesü Nimpeu ni lhou tsüni shiani. Pano tsala do agholoki akiviu kugha pe ningu kümgha tsü keu ghenguno. Akiniu shighi, ni lhou ye akimthe, akimthe ke. Ningu mlo kükümsü shikimthe no Alhou zülau ni. Aküthou shighi, aküpüghi keu pekthi pe ighi ani keno hipqo kuchopu, Alhou pulo lono pekthi lono, hukutho kishekha shilupeni ke, Alhou tokulu kükümgha kusüghi, ningu aqo shi akighini shiluveni nolo. Alhou she, Alhou she. Shikimthi kuloghi pesü tsü ani Ampeu Jisü akiviu. O Impi Lhou no ye keu toye akivi kea. O kikimiye ghenguno ningu ye ochine kila kumqo luvai. O kukuphu kije ghenguno ningu ye ochine kila kumqo luvai. Ningu küpüghi hipau huthuni ke kutani. Ningu tomo chimo keu ningu kupumla keu. Nono kimiye no akipimi khivetsü peni ke oshikimthi ani. Ni pelo no akimithe sheno odula cheghi lupelo. Ni mlo shikimthe tsülo, ni kükümsü shikimthe tsülo. No ye akimithe keghenguno akimithe lono omla lupelo, Ampeu Jisü akiviu. Isüna aküzü pu shiaghi püzü Ampeu. Aküpüghü pala khunoqo jesüva keno Ampeu Jisü. Ampeu Alhou tsa pini akeu, shikimthi tsüni akeu, ikhikulu tsa pini akeu, akisheli lono oje sheni akeu kümtsü. Alhou no kümgha tsüna. Aküpüghü hukuthu lono ashe kuhokuto lo. No ighi ningu gholo ngo tsüna. Ni küpüghü hipau kükümgha shitsü peni ke. Ni Ampeu Jisü je lono nipu Alhou vile nkhuani. Amen. Aküpüghü lo aketoi, hukuthu le, 91, Khristo kukuhou ghengu. Khristo kukuhou ghengu, kümtsü ithoghono Alhou shekheni. Khristo kukuhou ghengu, nino kutughoni, akishetsa pini, tomo kekupuni, pühakemi puni, Khristo ghenguno, Khristo kukuhou ghengu, Aküpüghü kitila pekthiveghi, Avehupudo Engineer K Boheto Chophi, alakha Ampeu akukuho Ampeu ado kivi pesü alakha Ampeu tsalo ani. Avehupudo hipau lo akeu ye kütau ghenguno kumo. Ikemu thosüla ghi nigholo Alhou qhemi mla süsü ghivekeu aghi khü eno azükini shi Alhou qhe eno akukuhou hipau puthu acheni. Ikemu itaghi Alhou shikimthi ghi pilo akeu ye kashimpe hipau züzümulu kütaghi. Ighono nigholo Alhou qhemi akeqo pükapütsa tsani. Ike amlo kiqi pephe ghi ningu kukela tila panongu ghingani ke ite ni aghini miqo no ti kutopesü ngotsülo pishi thive ani. Ningu gholo Alhou qheu akichiu Reverend Doctor Z K Rochil oshikimthi gholano puthotsülo. Ningu gholo akichiu shipu sasü ghi akeu lo ashighi, ashiküxü laghi, aghungu xü hipau laghi, ighono tekho ishi eno pükapütsa pu sasü hu cheni. Alhou no akümza pishi paküxü lo mla tsano itaghi, ti mla hu chekeu lo mghalu peni. Doctor Ntoshe Jimomi, la papa pa kithivetsü. Ashela ashela shi kithisü ipeghivetsü. Reverend Tohovi Seima. Ino Nivukhu N Jimo. Ino Hukato Simi. Inoli M Twinkle Kiba. Inoli Nilotoli Achumi. Ino Pika K Shohe. Ili Kümghali Sema. Ino Hito Kiho. Ili Hana Chopi. Chighi abdiwa shakahau, ikemu kümtsü nguno akhoto, nikukhou dzükhushi, ninguno pu akeu kümla la aluchele ilo akeu, ino Qhewuho Asimi. Alo qhemqo lakhi palano o ikhilu sübenki khunjani. Pasünyi vukhu. Ite Alhou qhemi kibolomi eno church staff qo kije hi no kutubo süsü ighi ani, o ahipu lo süla ani no kümtsü nongu ala shikimthi puthogho tsüpenke khunjuani. Church staff qo kibolomi, Alhou qhemi qo kibolomi akchopu. Ningu akchopu au khukhel sinde. Nongu kümtsü shikimthi. Aküpüghü lo aketoi akümla gho khalvetsü penike deacon ushers qo küsü ani, eno kibeghi akümla gho kigheni Engineer V Shikato Shehe Aghinimi. Kimeghi pe thalvetsü peni shiani. Ali akiki akhe kini no lhotache. akimchi kümlagho ishi pisü züni. Shikimthi keu kümlagho akibo kithe shilkeu jelono Mr. and Mrs. Jimoka Livino Jimomi. Shikimthi keu kümlagho Mr. and Mrs. I Ho Tojimo, Rana Bazar. Apu ampe küthü tolkeu jelono alo shikimthi tsüani, Jorapukhuri Colony. Akishiqilkeu ghenguno shikimthi keu kümlagho Avini Achumi Kushabil. Ampe shighi tolkeu külakpu tsala shikimthi keu kümlagho. Yeghi kulu akithe khulkeu lo sükusho kighini lajuani. Alo no shipivitsüke ghenguno shikimthi keu kümlagho. Semoho Chishi akithiu jelono akümlagho sütsüani. Moghaholi Chishi chighi saje. Kümtsü Ampeu Jisü Khristo cross lo jupuqo ino ashukushu shipuna kighini shiveni. Labjilo nikime chekeu, kupu chekeu ni Ampeu Jisü Khristo akiva kiqheu, o shikimthi na. Nono atsala dogholo ke kivi ningu kümatsü na. Ningu pala ghi shi atsala hipau lo. Achine kemthe ki hipau lo opusü ilo ghi lono oshu thula pe ke o shikimthi ani. Ampeu Jisü akive kiqheu, ishi atsala hipau, o kheumi kivimi qo, pana tsala, pana ikhilkeu tsala lo, pana ampi hipau no akümlagho shive keu gholo, itaghi Ampeu alokevi shi atsala hipau khila ngihu, tipau gholo ningu küpülü mikhija ilo kena, hili pana gholo ahu kulu shi sula nkeno, nono ningu kümtsü pana gholo ningu küma kükha tsüpenke no vla khunjulani. Ampeu Jisü akiva kiqheu, hili hi aje lilano oje sheo mla keu shilva Ampeu, hili kla kupumi, shilkeu akibo shilkeu ani, amsü kükümgha pesü mla la keu lo, panana khuo nisha keu kibo lo, nono sakcheu shitsa no tsüpeni, ashi kükümgha ngu kükümgha kümtsü akibo lo shitsüpeni ke tighi avla khunjuani. Aksüla no shipivetsü kemi ola ju akemi, o Ampeu itaghi khile hemu, aksa kini tiba ye deshile o pana bube munkeno, o lapul beghi avla khunjulani. Ye kulu khulkeu lo sükusho nkhu akeu, ye kulu kithe pe sükto mo thive kemi ave kemi ankehu tipaqo msa yena, hipaqo kümtsü mla ghi o sükusho khulu akeu lo nono kümatsü. O akikithe shilkeu lo Ampeu shikimthi ani, kiki akikithe shilva keno, panaghi itaghi, aghungu khila, khila, thokatime kümtsü akithe khüshana, aki tipau lo ngolkeu lo oplo küma keu shilpeni mapi no tighi avla khunjuani. Tingna lau, Ampeu, aje kukha tomla pinamo, putu takimji pulo lono mlalva keu, nono tipaqo kümtsü kümatsü peni, Ampeu Jisü akiva kiqheu, o itaghi ighingeu tsala ghi, nono ningu kümatsü na, hi toi kümqo kuposhu keu lo itaghi, thokatime jeli kümtsü pesü lono küma keu shitsüpeni ke no avla khunjuani Ampeu. Hi pektsüpe o lo khila tsani, niu lo akela ye Ampeu oplo malam thana kemo, hipaqo kümtsü pektsüpe o lo khiva tsa keu, nono shikimthi ve tsana ite ye, o ngu yekpe kuku kümla ghenguno pethawani, Ampeu nono tipaqo cho pu shikimthi jukto kol vetsüni, akuko hu juku pu kümla shol pen keu pu kükümgha kapesünaghi, hipaqo kümtsü sho betsüpeni ke ono, ni Ampeu Jisü akiviu jelono aplo kükümgha khüsülani. Amen. Aküpüghü lo aketoi ale aghinimi aghinilimi ado kivi pesü tsüani. Ikuchekela ishi pini shiakeu ye, ningu aghinimi aghinilimi qono ithi ale pini shiakeu ye, new music director ino hitono ale iqikeu ke, eno ale hipau atsa thi phetsükeu ye, ino kisheto kiho, pana ale atsa thi hipau iqi ye phetsü shipüzü, ningu ale hipau phepe Alhou jukuvu shi, Alhou qemi kümgha tsüni ani ke pipilani. Aküpüghü lo ketoi, ikhi kulutsa pilupeni ke Engineer Shikato Jekhalu aghinimi ado kivi pesü ni kijeu tsüani. Akighiu Alhou, shikimthi paghi lo ani. Hilehi new SBC Director, Reverend Dr. Khewavi Shohe, eno pakibolomi. New Senior Pastor, new Reverend Dr. Z.K. Rochil, pagholo Alhou khemqo mla kha akemi, panongu family akibolomi qo hilehi ghi akemi, kümtsü lau sükümsa patha tsulu paghi ani. Mukhoa shipe akugho ki kitila lamo, ike amto dolo mbai peghi yepu chance kitila ani, kitila kutoku shinopu kaptsü ani. Inheli hi puthugho püzü, ni kukuhou, hi New Purana Bazar kukuhou. Kümtsü zükhü shi, puthugho no, Alhou khemqo, akükütsümiqo, nishikamiqo, niu sakiphemiqo, kümtsü sümsa ani, shikimthi ani, eno agihiu kije kapesü nongu tsülo ani. Hi Alhou khemiqo kighini tsala ishi khilo akeu ye. Hiye ninguno ishi phujukela ye akithe kumo. Hiye New Testament la trace back shena pa ye Paul na yesi ye keu lo Timothy, First Timothy akhe 5 ajo 17 la ishi epe pani na tipau verse lakhi phisüpe ningu peni. Akukuhou lo kichimi, akhoto no akükütsü eno shikika lo iche ime chekeqo, khunono akivishi ayepe cheni keno, panongu ye ajume küghüsü no ithulu küze. Verse yes lakhi likhi kumo, Paul na yes kutomo ipe pani hipau related la, relation la. Ike Hebrew la ipe pani, baye Thessalonian la ipe pani, kümtsü puma khani. Kemi na example lakhi tsa keu lo. Ike 1994 mpe lo kila America lo Christian organization lakhi focus ipüzü panongu na hipau akükümsü shi phe püzü ningu ye alokuthu lono ningu shikami kükütsümi ningu kiu sümsa cheni ikemu ikhi khiphe shi ashisho no. Khala choni ishi khiphe pesü ikhi khiphe shi shipe ningu shi chomu yoghono ningu akhi lakhi khipheni ipüzü panongu ye Clergy Appreciation Month ipüzü October khila seshi tipeni. Ipu tipau lo kila ti Alhou khemqo, akükütsümiqo kümtsü kapesü sü ti panongu giu keu michi, panongu sümsa keu michi, akupu jeli kümtsü puma shi ge tipau gholo no second Sunday of October tipau lono ti atsala tipau ikhi tipau tsala no panongu yono akighini shitsü, eno Sunday program tishipu tipau shi shipeni. Ye ono popular shi ayekha kütamiqo ye pe thaghi keu ti mthai. Yemo puta puta mishila hipau program shi achi keu ti tishi kaku khamla tishi ithulu ani. Program hipau SBC ngo WSBA kena calendar la officially süpüzü panongu ikhi kulu tsala hi shi akeu ye akükümsü kivi, hi eghono akisha panongu tsani, panongu shikimthi Alhou pelo panongu kümghatsü peni. Kughono ningu kukuhou lo akukuhoumiqo no ningu Alhou khemqo hi toi pana sümsa honored sü giu ishi kela, pana likhi no kükümgha ithulu amo ikemu ningu ghi kükümgha ighilu cheni ishi tipeni. Hipau tsala la Alhou no timi no shichekeu ye ti hi toi gift kapesü sü panongu tsükeu shi acheni. Panongu no akighini shitsü keu no akutoi. Ikemu tipau gholo open shi ighono ti ikhi khiphe shi tsa keu ti Pana ghenguno ti aghini shisa keu ngo, panongu gift panongu tsü, mamu panongu sasü kümqo no kümtsa chukhu shulukeu. Maya khaim qo lo ye ti paid vacation tolo shitsü no panongu khilukeu shi acheni. Ninguno panongu no keu mla cheni ngela pishipe ithulu acheni. Panongu Alhou qhemqo no keu. Alhou qhemqo no keu challenges tipau uche ngela ningu tsakhe ithulu chomoi. Panongu ningu la ene tipau no tishange, tipau no tishange ningu chime cheni. Panongu ningu la pilamoi. Kemu lakhi kini no pishipe ithulu keu ningu akho lo baksa jeni shani. Atughuno, panongu ighono ti long and demanding work hours. Panongu ye khanda mkubdi duty. Kijiliu shimo, inakhe shimo, tsütsü shimo, tsütsüni shimo. Ube masa yu. Tila küsükini shiani, tila kitikha shiani, tila aküpüna shivai, tipau tishi masa ani, pana ka alert, khanda mkubdi ngwa masa. Ipu tipau lono panongu tishi akelo ti, kütau normal church duty ve nguno allow no ti. Tipau kümla shikeu panongu tete, iwono alokuthu no tipa alert lo ngwa cheni. Ipu tipau imekeu, kümsü la kükütsü ishi sermon shive akeu ningu mla le, kümsü ani kemu tikmoi. Sermon lakhi tsüngela panongu ye minimum 10, 15 hours preparation shiani. Ado kümzam lo keu ghengu mo püzü kütsüpini lo sa. Achipu kütsüpini lo na ba tighi ti panongu ighono alukizü la akhine shive nangeti. Tipau, panongu tipau army, ime akeu tipau pishipe ithulu acheni. Akiniu no pressure lakhi panongu lo akeu, panongu ye ikhikipe shi timi no ithulu akeu. Ngomu timi nekthela. Ke panongu role model lakhi shiaghi masa ngela ye. Ti panongu kütsü akeu, panongu keu Bible lo ningu kütsü angela, kuchou esü lo keu angela ningu kütsü akeu tipau kapesü. Panongu küxü lo ayela pephe pe masa ani. Ike tsono hile kütsü akeu kuta, panongu ghila aspect ta vengla te, achipu mogela te, panongu te, iwono alert shipu te, tipau pressure. Tipau pressure kümza puma cheni shipeni. Ike te, tina te, these things. Panongu difficult situation ti face akeu, ke ti public eye. In the public eye, la inge ti, ighono kutoku ishi kha masa keu panongu no tipau pressure khapu acheni. Itaghi difficult situation lakhi akeu ye panongu ye alokuthu no te deal shikela akho lakhi la ighono alokuthu ye smooth moi. Ipu difficult situations kümza mo face acheni panongu ye. Mama difficult person in the church. Akuko lo timi khami difficult person acheni. Ike situation luksa kümtsü panongu no face acheni. Ike tipaqo. Hina number akuthu shi number abdiu no ti lakhi itaghi niu pano ye family shive keu qo. Akhoto no family shive keu qo ye. Balance, family life balance ngo. Pano job demand balance shimasa keu. Pano ghi ata no na ave pu, akibo ghenguno shimasa keu no kümza mani. Ikemu tipau lono itaghi work demand kümza mo ilo angela Jerusalem. Ike ino hipau lo shikimthi tsüni shi akeu ye. Akibo lo mqo, atani qo, akimi qo, anipu qo, kuno qono ti, akimi anipu no mla angela panongu no, amokho pulvesi püzü, akimi pelono, anipu pelono, ighi mo püzü no smooth shi, Alhou kümla mla pekeu ghenguno, nongu shikimthi ani. Hilehi Alhou akuko khile khile shiaghi püno mla keu ala ye. Timi yu lakhi, panongu lakhi ta challenge lakhi akeu ye. Pressure lakhi akeu ye tipau ye. Panongu launo, ighono high expectations acheni. Congregation qo ye alondo panongu lo ighono high expectation acheni. Panongu ye kakughi kümza ma knowledge kümza ma kümza. Hile timi no tikhele iko ainge, tikhele no kümza thuha ingele tipau gholo panongu knowledge base ghi iko aghi masa. Thuha aghi masa. Ikela panongu kümza ma tipau kakughi kiphighi tishi aghi masa keu tipau shi acheni. Ikela tipau timi expectation no khimasa keu, keti challenge lakhi shiani. Keti hipaqo no ti, panongu ti, pana phiphemla keu ningu lo pimo keu, nne shive thalu keu tipau ningu akho tipau, sasü, akho sasü tipau kutla sajolani. Ike, ningu kuha ki qoya kuha, akukho mqo responsibility ye keu kea. Ningu responsibility ye keu no simple. Panongu saptsü masai. Panongu saptsü masai. Panongu ye Alhou no kuluvekemi, panongu ye Alhou no kishevekemi, eno anguagha deno nuksheve no akhin lono ningu gholo pepani. Ike panongu ye, panongu kihu akeu Alhou kihu ani. Panongu no anguagha hapungu akela ite, tiya tipau ningu ye use masani, simsa masani, eno panongu gholo kükha no mla masani. Panongu saptsü masa. Kughengu püzü hile ningu lo hipau ningu hipau face amo keu persecutions qo, trials qo, kümzü mo panongu face ani. Ke tipau qo lo ningu panongu saptsü masa, panongu gholo ngo masa. Shipeni. Ina lakhi hipau, asa hipau pine pi kaku khami shi phikeu lo kila, ighono lakhi, ina in general ningu no kümsü chekeu ngo. O, actual la Bible lono keu biblical kela tipau lakhi ithulu keu ishani. New believers qo ghengulo te, yes, it may be true. Ike ningu no expect shiake Alhou qhemqo ye, akukuhou no athatsani. Eno panongu duty ye ningu lo ministry shiamasani. Eno ningu ministry tipau receive shiamasani pi ningu general concept ye ningu tishi kümsü cheni. Kemu Bible lo ishi khami no pi akeu ye new believer ghenguqo ye te, yes. Ikemu ningu Christian shivekemu ampe akheve chevai. Ikela ningu ye keu no mo. Alhou qhemqo no, pastors qo no ningu akukuhou mqo, Christian mqo, tipau aghili kutopu pesüsü, ningu ghili kutopu, ningu sasü, ningu shikapu, biblically keu ghola lono ministry shimasa kela kümtsa. Te ningu ghili kutopu, ningu ghi ministry kümla shumasa ipenge thono. Alokuthu hile within the four walls church lo iloghi püzü no panna pinne, panna pinne, pinne tikumo bani. Pu panna nivla pi akeu ye tipau ye ningu kulsasü, keu gholo no Alhou kümla asho shimasa, aki akibolo shimasa, neighbors qo lo shimasa, kalo cheu piyo masa, gela tipau qo kümtsü ti, panongu new nurture shi, mamu ti prepare shisü. Tools lakhi kughabe, ningu kughabe tools pu, panongu lichipu, panongu saphe püzü no, ningu no panongu piape sü ministry kümla shimasa keu tipau biblically tishi tipani. Akiniu lakhi ina ishi, lakhi ithulu keu. Ningu no, ningu kupulumqo ye, compare shichekeu sheep ambe, bheri kughabe sü ningu kupulumqo tipau kughabe akuhou lo ishi compare shiacheni. Ike kushe tipau kughabe ningu compare shiacheni keu tipau hile lakhi ishi ithulu akeu ye. Alhou lono bheri ye, ighono innocent. Ighono ti, iqighai. Ikemu itaghi not very intelligent. Ighono tsitsi koi kumagani. Ike tini compare shiakeu no Alhou lono bheri kheu no achipi lono bheri sasü, qo sasü, alaghi achipi lono püzü no papa pesüsü, uwana pa ye ti achipi shiani saulani. Ikemu ti shepherd khavi aye, bheri kheu khavi aye, panongu alaghi izi ye püzü atughu lo kikhi lo veni, mama danger alo ilo veni shipeni. Ikela ningu kupulumqo ye tendency Alhou lono, niu bheri kheu no, ni khepu, ni lakhi pepu, ni saumona ye, tipau often chances ningu ti, tilehi alaghi kumolo püzü ikhivingi, atughu lo khivingi tipau tishi achengi aghuno ti. Hi comparison, best comparison tsükeu keu no ti. Bheri khemqo tina ti ningu he, shepherd qo pi akeu tina ningu alo khemqo shiani ningu no bheri mshani. Ike ningu panongu na khila ni laghi kiche pengila tipau pape amasa keu. Tisha no ningu vekhimo. Momo danger la tagha shina ningu khichmo ishiki tipau. Ike tipau compare shikeu tipau ithulu ani. Isheli abo thlono ipau shive kepu shakemu neti, new, these things, new chairman ghi ti panongu khami uthova pe, ti ni, panongu bolomqo ghi ti uthova pe, ishike panongu gigiu tsüni shakeu itheu ye, ningu ishiveni. Ningu ilehi ighi akeu qo no, Panongu gihuki michi ningu no utho veni. Pu panongu Alhou khemqo, Alhou khem family, nongu no chi nongu alaikha. Eno ningu kümtsü ghutulakeu utho püzü, au kuku panongu gihu sümsani nolo pi nongu. Hey, nigre. Ashakhashi lakhi ishi caution, ishi keu ghola na lakhi ne pini shaghi ye. Alhou khemqo ye panongu no achi pilono Alhou tsa kughape süsü ningu kütsükeu vechono kükümgha ye panongu ye kükümgha ye double. Ithulu kükümgha ye special blessing ithulu cheni shipeni. Ikemu itaghi panongu no tipau lo akhine shive. Mama kütsüpini aye itaghi greater discipline. Te itaghi te discipline panongu shima sangela te panongu la hema sangela itaghi double panongu heve cheni shipeni. Te kono panongu pela ipo to kupen shani. Ashekhashi ina panongu lo ishi pini shakeu ya, Alhou khemqo lo ishi pini shakeu ya. Nongu no, ilehi akuholo no, mama ningu, khile khile ningu kütsü shika sermon tsakeu tipau likhi kumo püzü, tipau likhi kumo püzü no, nongu küxü lono, nongu release khe lono, nongu action lono, tipau kughape shi sermon shighi ningu tsakeu ghenguno, ighono nongu shikimthe ani, Alhou pela nongu kümgha tsüpeni. Shikimthe. Aküpüghü la ketoi akimchi le philpeni ke church choir qo kusani. Tell me the stories. Aküpüghü la ketoi Bible philupeni ke Inoli Holy Jimo aghinilimi kusani. Shikimthi keu pesü Nimpeu niu lo küzü la khütsani. Pano ado akiviu hipau ikümgha tsükeghenguno, akikihu pesü niu akheu akichiu eno Alhou qemi kümtsü lau tsülani. Itheno ningu gholo kuchou isüphine shakeu. Atughu kükami akhe 17 ajo 13 lono 16. Ikemu Elija no pi, amlo sakevilo, uno nono pikeu toi shilo. Ikemu atughushi tipau pesü asho aghulo lakhi mlape ilau sighilo. Eno tithiu no achili aghikeu pesü onu nokujo sala kutolo. Kughengu Ampeu Israel Lhou no ishi pi ani. Ampeu no tsütsüghü akiniu pu moke kutolo. Abo hulo asho mkhu pepüha ve monani. Eno ajukhu lo thazü kümsa shive monani. Li no Elija no pikeu toi shi. Eno li kibo ngo Elija ye atsala kutomo kutolo chulue. Ampeu no Elija vecheo pikeu toi abo hulo asho mkhu pepüha ve moe. Eno ajukhu lo thazü kümsa shive moe. Alhou she, shikimthi. Alhou tsa eno kükümgha kigheni Reverend Doctor Khehovi Shohe, Director SBC, ado kivi pesü niu Reverend tsani. Alakha Ampeu shikimthi. Ado kivi pesü keu ghengulono Alhou akisha tsani. Giumai sakeu Reverend Doctor Z.K. Rochil, Paulo mlakha kemi, ena koimqo, ado kivi hipau itsüpüzü pelo naghi isüna WSBK süksümi kighini tsala sha keu lo ighilpe keu ghengulono shikimthi keu pesü nongu kümtsü lau tsüluani. Akighini khami paghi lajuni shiani. Aqo tsa pepüzü tipaqo ghengulono akighini shizü apinke ghengulono. Ima atughushi shikimthi keu pesü hile mlakha kemi eno ni koimqo tsüni shiani. Ngove keu mpelo, ishi ajilo küsükini khami kughive. Ighono amlo sa ai kemu Alhou no ino paqi akeu kümsülu püzü khüla kümza pu kümla mla tsei. Ketipau gholo, Reverend Doctor ZK Rochil pagholo mla qa kemena akhuem qono, tamo na akighini shitsü. Eno, ka kingtomo pesü ikuphutsike. Shikimthi kipesü, lüthü lau, kushol kelo, akibolo ighipüzü pimla va kemu, nongu kümtsü lau tsülu ani. Tipau gholo, nipu no ile mla ghi keu hu, pagholo mla kha kemi, eno lhothemi, kheje eno, eghono lo kümsü shipa akini gholo no, aka kini pesü kuputsikena. Nongu kümtsü sasü kushom la va kemu, nongu shikimthi ani ana Alhou nongu kümtsü kümatsa pene. Akhatsa lakhi kini, ishi nongu vile vepüzü, khile khile kuhou ngu pe angeke, tishena, khode keu lono, vivena akighini shitsü peni shiani. Sümyeghi lo Alhou tsa kivi lo keu ampe akhe aqo shi kuhou mlave. Ighono ni mlo ime acheni. Keishi, nina ampe misha akelo na akhe na mku pungu ye, mku tachele pe khami na mku tokulo pe anyem te, timne pekisi luvena nge. Ikeo Sümi Baptist Convention ye khatha vepüzü. Sümi ye aqo shi kuhone, kipela kulo la aye kulkümtsü sü khapüzü aqo shi kuhone ipi khatha na. Ningu ye Sümi ye ghila baptism amqo bidange, panongu sasü kushova. NCRC, Pentecostal, Roman Catholic, o aye kulo agholo akiqo ishi, panongu kümtsü sasü kushopüzü, ampe akhe na mku pungu ye kiu kiu tsa la shi aghi namu, ningu aqo sheno kuhone, ipi püzü ningu aküpüghü shi sü cheni. Khami ye kho shile vatsa, khami ye kho kichile ighimpi ningu ighimkeu khila aküpütsa shipu ita tipaqo mighi süsü one kutuani. Alhou timi qo vilo khunju akeu ye, ampe akhe na mku pungu hoi po ye, timi aktsü kuthop shi igheno kuho masa kino akhoto kumoi. Tishi luma aghile tishi mlave mu, Sümi ye ghila Alhou kemqo no igheno kuho püzü akighini sheno Sümi sha ighi ngulono inkhulo atina mgha keu keke tigha ngulono. Aküpüghü tishi kithe o jengeo Sümi pelo no ghi, lakhi sheno amlo akümsü lakhi sheno kuho lu penge gha ngulono. Nongu kümtsü kighini lo ampe akhe na mku pungu Sümi ye akükümsü lakhi sheno kuho lu pelo ipi akighini shitsü penge tina lakhi. Akiniu no, akighini kimiji la juensha akeu ye, ni Sümi akukuhou mheghi anoghiu ye Trinity Theological College ani. Leno phikemi Sümi ye ghila ampe misha khani. BD sha akemu de kheve pu BD sasü hughe. Keilo ghipüzü ku ku sha namo, ndanu le ghika kümza pe pu khile kela wa keu shi khamla. Ohi gha jwaje ke ghangulono, ningu MTh, Master of Theology huthune püzü chena, huthu süsü ighiva. Pu itaghi ampe pungu chighi aküpüghü sha akeu ye, hipa dolo ampe pungu chighi dolo ningu doctorate küpüghü huthu vene ipi mighi süsü ocheni püzü, ite doctor pe khilvena akemu tsünta chani, ithulu vene kuto akemu pana pungu alani, pana pungu tsügho phipu pani shipüzü doctorate tsünye doctorate tipaqo aghi masa keghono küpüghü paqo ithiu cheni. Alhou shikimthi Senate of Serampore University kholo college ija keu lo, TTC ashekhau no huthu kemu, ningu azu, timizu shicheni. Gove keu mpelo, BD, tipau lo, ampe Senate lo award, asakhu, tsüni achengela, tsügho ye Trinity Theological College no ithuluve, Alhou shikimthi ani. India mi je bocholo, ningu no atughu shi chechenge hu. Pükapütsa püzü mla süsü chenge, nongu pelo no ghi tamo, no hipaqo kümsü lo ghi akighini shitsü, TTC ghenguno akighini shitsü penge, tina akiniu. Aküthüu ye, Sümi Bible, Sümi Baptist Church, Purana Bazar no amo khopu püzü no ti, atughu tsüghü phekemu, tile jukde masa kepu, pekthi masa kepu kutomo ave kehu, tipaqo Baptist Bible Society no sasü, Baptist ocheni, ke tsüghü pheve kepu akeu lo kitila ningu, kiu kena, kithi khamla ve püzü no, itaghi thoghui khone kuto ani, tishena ita April May dolo ye, kiu shikepu kena shive pu tsüghü phenge ghenguno aküpüghü shiani. Tipau gholono Sümi ye study Bible, hi Bible akithe ipi akemta ti study Bible tipau. Aghile masa pi ningu tighi mla so jeni ale kaku. Itaghi ti responsive reading qolo Bible akitheu sümasa ke ono tipaqo kheghi ishi ke tipaqo akcho pa kümla hi sisi wo cheni ke ni kukuhou no pe masa ke ni timi no pe masa ke hipaqo mla sü wo cheni ke ono nongu pela na ke tipaqo ghengulono akighini shi süpeni ke kutomo aghi namu akighini kimiji akhoto küthü pesü nongu lau khenjuani. Dehiye Alhou kümla kishimiqo ghengulono ningu kükhabzü akighini shi tsüni shiani. Kükhakulu, tomo ani ke, pütüta shelo hipaqo ikhilu keu shi acheni kemu, Sümi Baptist Convention no, Council no khatha shibzü, ningu ye ampe bo thulono huthu kelono, Alhou kümla kishimiqo ghenguno akighini shi tsükeu hipau. Ono alo anima atsala lakhi shive masa püzü Sümi yeghi lo, ishi Sümi yeghi lo akukuhou kümtsü, Baptist kuhou kümtsü, atsala hipau lo Alhou kümla kishimiqo ghengulono, ningu aphipi shive pü, atsala hipau lono Alhou kümla kishimiqo ghengulono inkhu tsa ani ke, kümgha shighi. Süna Alhou kümla kishimiqo ghengulono inkhu kepu tsala atughudo kivi hipau tsüke ghengulono shikimthi amzü ningu panongu ghengulono akighini shi tsükepu shini. Kea Alhou, kea akemi, Sümi Baptist akho lo, Purana Bazar lo, Alhou kemi khiji ani no kutla nongu no hila, azü ighi tsüpeni ke nongu shikimthi ani. Hipaqo vecheono Sümi Baptist akho Purana Bazar lo Alhou timi je sasü kungugha lo unge ghengulono mamzü shimla ani we. Hipau dolo ghi khami ye phekhive nani, khami no ulu nani. Ikemu tiye panongu kipimi mopu nongu kipimi shive nani. Isüna, Alhou timi khije ghi ani na. Ningu amlo ki kishi panongu ghengulono, akighini shi tsükepu shini, niye kütau tsa ye pimo veni. Ina Alhou tsala ki phisüpüzü panongu ghengulono, akighini shi tsükepu shini. Ike, imeaghi khoto shighi, Reverend Rochile, aku kitila sani, yamaqati, kitila Alhou kizülo khokhne. Nongu pelo naghi Alhou kizülo khokhne tsüpeni shiani. Akuemi qono kutla keu ningu alono pu thoghi shini. Alhou tsala ki phisüni. Isaiah ke dolo 41 ajo 10. Alhou tsana isüna. Sümi Baptist akho Purana Bazar lo Alhou khe ake qovile. Hi ovile hi piani. Ino sa cheni kemu sa kevilo. Aghi si kevilo. Kughengu niye Alhou ke. Ino oshikumto. Eno okuphunani. Ichipiu mi kucho pesü ino osikhenani. Alhou no atsa hipau pesü nongu vilo piani. Amlo kuloghi sheno, Alhou khe ighive toi tishi kewolo. Atsa kümtsü, tsükhabzü. Ningu tsa ini akiqo, Alhou no, askep lakhi no hekepu shiaye, kinne ningu henenge. Tighengulono ningu kümtsü no itaghi akho kigha shikthena, Alhou khe pive kha ani nolo. Isina ile lo gelo akemi, nongu pe khekele, tagame hai phelu chekemi, Alhou timi qo ile ani, nongu pe khekele ye, timi, akhü kililu vekemi, hile hi, tomo Alhou timi ani, nongu no au pe khepu inkhu kela, timi tomo no kama keu shilu chekeu, hile hi ani, nongu no au pe khepu inkhu kela, kithimi ke khoi thekulu vekemi, hile hi ani kehu, isina, Alhou kemqo, ningu, au pe khepüzü aküm toshi. He, Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar lo Alhou khe ake qo ghengulono inkhu tsüni. Alhou no, panongu khupshu tsüpeni, angwa gha kithe kakumto panongu tsüpeni, panongu kichimi lipe itha tsüpeni, panongu vecheono, hile hi gha akemi, eno Purana Bazar lo kha akemi, kungugha lo sasü gholupe kepu tsa pikhilupeni, lephelupeni. Ike Alhou no panongu shikumto tsü, panongu kibo kümtsü küma tsü penkiu, ningu ighilo akemi qono, akukuhou qono, au ajeu pe khepüzü chena panongu ghenguno inkhu tsü, nongu ghenguno inkhu shena, aqo shi inkhu püzü ighola men shine. Alhou she, Alhou she, ake kheu Alhou. Aje kipi no aje koshu no chitoi aje pi Alhou shikimthi. No ye kiu toi kimiye kini Alhou kea. No ye kiu toi kümkini Alhou kea, Alhou shikimthi ani, no ye kha keu Alhou kea. Nono ishi, ningu kisholu püzü ningu pelo no qelo ape ki qolo isina ningu qeu mi qemle ki shapna. Ado kivi itsüpüzü Ampeu Jisü kivi ilehi. O kache kelo kuku thogho püzü na kache omri timi qo kemu no kükümgha tsa pe ina imkhusu. Alhou she. Ye o kemqo akichiu ni kaikeu to kushaki. Eno kemqo. Ampeu Jisü, no kimiye püzü, panongu khüpu khalisi. Ashau kümtsü shongu. Ampeu Jisü, na kha, ye, Alhou, nono, ye, kuno ko kuighe püzü o kani. Panongu khüju kazü, panongu shau kümtsü shongu. O ngo gha kithe kakumto, o ghunanu kithe kakumto, pese ka Alhou. Heu, panongu sü, panongu tsa pilo nono, kümgha tsü peni, panongu lephela kümgha tsü peni, Ampeu Jisü akibo, panongu kibo, tiamu ka, sü nono juto, aküxü ibo pesü, akümla ko shimzü, akachi kela ki, yena, o jamlo nono, Alhou no kibo, panongu kümtsü pe ta kha tsü peni, panongu na ado kito ile mani, panongu na chama ko, Sina. Only thing. Ni no he o kan pa de so ke so. Il hosh kan thana ve ke ve. Hoi ke ve ke. Ga ngo no. Ni na on ko. Ko kha so la. O pe la na pa no pe than. Pa no shi kun to penge. O shikimthi ani Ampeu Jisü akiviu. Sina. O kizla khokhne pe sa akemi. O kemi hi be ko ye. Ayeghi lo mineche keu jeli kümtsü pheve püzü, nye kungha ha huni ipi, pana khü pesü akümla ghoshi ghi, o ghengulono mla ke qoke. Tighengulono Ampeu Jisü akiviu, pana khü nipuni lo kimi atianuli, bo kümtsü kükha püzü no, o khe akeu lo, no panongu kümsü matsü kevi, ashi, aghungu khü, kükümgha thoka chop, puno no timi kümgha tsü keu, panongu pelo ithulu no, amlo kishi o khe kemi ye ishilu jeni kepi panongu pelo tsala kipe tso shikimthi khülo apelo. Tinguna lau vecho panongu kichilo panongu minilo atsa pikela ale phekela kuto au malau kükümgha tsa pikhilupe. Akhine mimlo kümse hepholu kepu tsa pikhilupe. Timi pelo na gha anhezü pishilupe kepu tsa pikhilupe. Loksa kagha timi phila keqo kümtsü haphelupe kepu tsa pikhilupe. Timi küxü kililupe kepu tsa pikhilupe. Ampeu no panongu kuphu tsüpeni, axu kushu ashaji kumto vesü tsüpeni, tishena panongu no oqe pive keu vechono akuko hipau ye, kümgha keu kuko shilupe lo pi, ningu ighi akemi kümtsü kümsü lakhi shipüzü panongu sho kükümgha betsüghi Jisü jena khanji ko ani. Amen. Alhou she. Alhou nongu kümtsü kümgha tsüpeni. Alhou tsa kushopimo. Atsa ye timi no pichoni a pichoni, kukhoni a kukho nge, nge tighengulono, Alhou tsa ikhone ishighi ningu chiluni shiani. Bible hipau tsa pine kutoani, ikemu ithe kha keu ye kha ye, kümtsü no ithiva ke, pape keu no pape lo amo kethono, kümtsü no ithiva ke, ajeli, ajeli pi amo mu, lakhi pikela, kini pikela, tina amlo lo ngoluva tiu pave anke ghenguno ne Bible ajeli, ajeli tipaqo kümtsü pine shamo. O itaghi Bible studies ne shamo. Momu revival message mu kumo. Bzi ishi ye. Alhou qemqo tsala kehu. Kiu toi Alhou no panongu kümgha tsü keu gholo nongu ghi panongu lau akümla kivi mla amasa. O kiu toi kha akemi ye Alhou kümla kivi shi amasa keno tipaqo tsa pesü puju peju keu tsa pine kutoani kethono Bible tsa likimi kumo, o Bible study kumo kene, ni khüla, na Alhou qe ighi keu, pastor shi ighi, youth lo mla ighi, ES shi ighi, ihi mla sü shi ighi anke, ni sholu keu tsa pe anke thono, panongu, keu ana chilu keu, keu ana ne pikeu kumo bu, simi ye khala, in puno kula khanle, e no chilu picheni pi amu, eta simi ye khala, ithe na Ampeu shani pu ne mo va, khuno panongu züqho shi pizü pene. Timi no jun shimo mu jun shimo ve pepüzü panongu pelo alo shimla pe masa keu. Tina akimji ke, Sabak le pi acheni, SBK le pi acheni, WSBK le pi acheni, pi isina ghi Alhou tsa tipau pine shi ani ke. Atsa toi khone shimzü pine kuto akeu ye, Alhou kümla kishilo, chekichile. Alhou kümla shilukeu lo, Alhou no chechile chekeu tipau tsa pesü, kitila ningu kugha küsa jeni shi ani. Sheli, Kükami Kaku atughu akiye do 17 lo, Elijah ngo, Zarephath lo achimeu, topumi achimeu, pama ghili, pepa akeu, ajo lakhi no jusuwa ithulu nani, ta khoto shighi ajo tache lono jusuwo kele kemu 360 kuto likhi pisüvai. Ike akümla kiti, ilamla keu no, küküma ke, ije ithulu keu, Bible hipau no pi ani we. Ina ES sha chekela. Ningu ES qo kümtsa izi izi keu Sangtangmi ES na kisa kutomo ivile pi. Ampe mkusho shiva. Ike imlolo hipau qo ya cheni. Ike Sangtangmi ES na, oi, Reverend Kawavi, ona khoto ni hipau qo ye ne. Ipu ivile tipi kecho. Ani ghi niu kisa pesü pana vile pi shikeu ani. Ke pana pi keu no, Ghutlakhi, Aphulakhi la, Aphulakhi, teacher retire shive keu pa ithulu ngo ai. Timi qo no Alhou khave. O school lo ke qo no uve. Ishi püzü pali khe ngo akela zile na Yangli lono, pana mission center lono evangelist lakhi ghi, akolo sine pi ghi. Ike timi no Alhou khava, school lo khava. Ishi ke pa ye zile khave püzü kushumo püzü, pana wa ishi tsüne pi. Pana kila au ikhu akeu, au kholo ikhu jukela ye, au khu 12 aghi pena. Kezile ke, khile kela khiliu mlava. O azu no kuana kutokiu mkha, ishi kehu, au khu 12 aghi ke pana, himu, so evangelist, lo jive ne ana pu, au khu 6 ikhive pesü. Evangelist tipau, alukhu shi tsüpüzü na ke evangelist na amlo ke kishi chupu chipa chena akho shipüzü ghove ishi pai. Ikela ye au ikhu ke ghulo ki, au kho ke ghulo ki la. Nighi au khu lakhi na au tikini ipeghi keu tipau ithulu va. Ikemu tije je khile mu ithulu la pike. Au khu 12 akela 6 luve pu 6 ani kela ya, au kho kela ya, au khu lakhi khila na kini, kini, kini kho khe bani. Eghona akichikhi pu. Ipu au ti 12 kho khe bani. Ke bana, ya Alhou kükümgha, kitila mla keu lo hi toi, Alhou no kümgha tsü cheni ke. Ipi kisa tipau ivile pi ki imlo la cheni. Akho mqo ile jukela we, Bible la pi akeu no, Kükami Kaku atughu akiye do 17 lo, ajo lakhi no jusuwo kemu akhoto shighi, ajo tache no jusuwo kela, Ahab ngo, Ahab akau ngo, Elijah tungkupu pama kiti muve kiti kisa azü no ighinani. Ke Alhou no Elijah tungkupu vile itsuve masa keu Kerith ghoki, ke Israel kipe lo ani pu Jordan khale lova ke, tile ngo akela ya azü kave. Ampe kutomo tsüghumo keu likhi kumo püzü na, atsüzü khimo vekela akha. Tha tini kum kahava, chukepu kahava, aveksa shiva. Kela azü agho kile titi qo akeu ghi kahava. Agha na pa lo ja ke tighi ti kahava. Ke da lo no ye, Zarephath la, opposite la, atopu achimeu lakhi pela ino oloji penke kutope khava tsake tla uvelo shitipe. Zarephath ye ishe Lebanon lo ilovai. Ti Sidon district governorate ipi ani pana ye. Ike tipau khola inge chowe. Pu Sidon lono Ahab nipu kükaliu Jezebel. Tipau lo akükau no nga lukeu ke tipau lo ne kemi. Ike o Zarephath lo le te hilana khasüsü Israel kathamsa ke hulana Jordan kidau no Syria kidau no kathasüsü Lebanon ve iloke. Kila bana ighi kela ya aplo kutomo kha gholo kena, atopu tipau ke tipau khala kena, achimeu ke bana ighi püzü achimeu atopu vila azükhue. Ke kutomo azü ya akina ke peo piyene che. Ikela ye itaghi Elijah na ashoghi saghilo ipikela ye atopu achimeu no ile pepa akeu ye. Alhou je lono kimiye mtsa we Yahweh. Alhou je lono. Tipau kiqiye Alhou ye Elijah pütsa keu likhi kumo püzü atopu ghi pütsa va kechowe. Kile ighi keghulo kile Alhou je lono pi ani ke ashomkhu kitila. Thazü kitila. Tipau ani ke tipau hu inui kujo ashekhau shi tipau hu kunpu chuve na kükhathini ake. Tauna askha tipau da chenge ishi tipe. Ina pi ani ke azü pe ghi asho pu apala kishi salo. Achimeu no, kumo kümsükeu kha na, ye ningu khuna na kya ye. Ili hil kya pi iti chono te khathini kum kha ke khuna ye khalamo, kum kha va kya. He ki shingela bim kümsükeu bu kemu. Kumo lipikeu kha hai. Zü, ku akena tipau no, asho shibzü na peighe ishi pi, hile Bible lono ashi petsani. Elijah na, kuto ye pana kile ghipüzü, tipau chunge ghengulono, akighini shena, asho bo shou, thazü bo shou, akighini shitse. Ikeu lo ye, kuchou lo ye, itiji na ashekhau hi na ashekhau hi kha lo shani. Bible aqau lo ye, teli kighiji lakhi ipe pani, ishiu ye thazü aghulo shi ani ipe pani. Ike, hina ashekha shivene be akeu hu, tungkupu no asho bo shou au be pa kighini shitse. Tungkupu no thazü bo shou be pa kighini shitse. Ikela ye itiji na hi chuve püzü kükhathini be akeu hu. Ampe küthü no tha tsüghumo veke no shi, atsüzü mekhi veke. Ikela tipa dolo, kavene pe akeu tungkupu no Alhou qeu no inkutsu kela ye, thano lhape kela ye, asho shike pa akeve. Thazü bo lhape kela ye, ta tile hi pe thake pa akeve. Kahava pa kela ye, ta thohu gha akeve. Ita thano gha akeve, tishi ghe. Ampe kubju. Pükümye ake dolo ila ichuloi. Ku kya? Hile ichulo akeu ye, ina hile pinesha akeu ye. Amlo lono ipeghe Alhou kümla shike. Aza chime hipau ye, ashomkhu kitila, thazü kitila ake, ningu kya ye, ni kya ye, süchile venche mtha, kum kahava ke pi, süchile venche mtha, kemu, keu mu süchile mo püzü, amlo kila na ipeghe. Kahave ta, Alhou qeu hipau tsüveni, ipüzü tsükecho. Ikela akümla ti, ilamla ki huno, ya ampe kini küthü tsüghumo veke, timi no kükhathi akela timi no chumo shomo vekela, pano teli bolo, thazü bolo, thazü kahave keu shimoe. Pano ashomkhu bo hulo, ashomkhu kahave keu shimoe. Alhou timiqo isüna, ina hi, po besü, nongu sasü küsa jin shani. Nongu no Alhou kümla shikeu kümla puchilo achene Alhou shikimthe. Yema topu hipau toi. Nongu no Alhou kümla shikeu lo kila. Amlo lono ipeghe ghi mlani thono. Deacon mqo no ishika aküpüghü shibzü. Pastor mqo no aküpüghü shibzü. Ighaide no kwa. Ipi pe ankeu ye tsükevelo. Tsükelo, ti Alhou lau no maghanani mtha Alhou ya amlo kheneni mala mthai. Ikemu, kiwa na akümla pui peghe kela, Alhou kümla kishimi lau kiwa na mla masa keghulo kila, omlo lono ipeghe ghi, ina hipau mla keghulo kila, nye maghanani pütsa. Nye maghanani tsa, ikükhüla maghanani, ikibo ye maghanani, itsa qo maghanani, ina peghe akeu maghanani pi, nono omlo lono ipeghe aye, tishena Alhou kümla shilo. Ikemu mchomnu pu anga ghai keu kapa Alhou kümla tipau shi amu kükümgha ithulu nani mala mthai. Ina ishi, ikükhüla ina ishi lipivai, pastor shiju, youth lo mla ju, ES shiju, assistant pastor ku kena, sisi hi mla si ghani. Timi khuna no, Alhou kümla pulo kümza pütsü chengena tipaqo ye, iqne, engwa chene. Ipu Alhou kümla lo, tsüpchiki qono, tipaqo no mchwa chene. Ino sholu keu tsa bange. Aku gomiqo. Alhou kümla shinikeu lo nye, timi hipau tsamo, pa tsamo püzü nye Alhou tsani, nye Alhou lau mlani, ipi mlalo. Tisha ye kükümgha ithulu nani. Ino ghutla ke. Ningu aghüzü chekela shala kina panau driver lo mpikhi thapni. New driver qo chi pingela ka kanani, amlo idenani. Alhou mpi khita pini pe. Kemu tsü mishimoi. Ke, ya pu. E ka, ghulo khani le chipil chenge kela, akisho, sir, ishino kumo ke. Pu, nye pane, kuhono ilo mpi ngena, tipau khelo chene ishi tipe. Kushe ke kela. Kuhono pano kishili ilo mpi vengena, thano apikshi bek lakhi pe ghe tsünain. Kuhono pano ilo mpi ngena, thano ya ashikimza ghe pe ghe tsünain ke, papile ilo mpi apen shikeu khelo chene ishi tipe. Hele atsa tighi ghona akithe. Akukuhomqo, ino nongu vilo pe akeu he Alhou qhemiqo isina nongu gholo ngwani. He Alhou qhemi ni qesüsü ighi ke, ni kikhathono, ni sine phene bena. Akho kila khatho, rest house la khatho ne, he khene maya office la, he ke deku, na shol ne bena, Alhou kivi shani thono, ikemu, akukuhomqo. Nono Alhou kümla kishimilao. Alhou mpi veke gholo kile isheli driver ipo no ba keu te. Ye ningu tan gha Alhou mpi ve bzü. Ye kimiye kibo kimiye vani thono. Nono Alhou mpi keu ikhi pi kevilo. Ikemu akümla kivi kümla lo. Alhou mpi veke gholo kile khishi veke gholo kile akümla kivi panongu lau mla lo. Ina SBA kela ES che gholo kile kughou tori ngun kena staff qo kuk tsübzü ina panongu vile ishipche. Nongu ye pulpit la arara shi atsa za abzü ghove keu kishi kevilo. Ikemu pastor na kila pastor na kila ilo bzü atikshi bo la phejlo. Anal kure kila phejlo. Ola khan la keu lo chwanyena atikshi anye mo kela. Hila ye ningu Bible dictionary ma dukan na phivila nyemo hula chok chok lo ma atikshi kha vangyo. Alhou qhemla kina pana akhila msache kyu ye pano atikshi tin bolo atikshi kha vangyo msache ne istipe. Tikyo. Alhou qhemqo ye chumo na aghemo, shomo na aghemo, apom kha puverenge thono. Ovila nye chumo ke shomo na ighange bi pimo na shi. No kile tsile khanye mthana. No kile chumo na awo tsanye mthana. Time hila ye bejuke mkhana, lho juke mkhana. Aghe mthana. Akukuhomqo. Tighengulono. Ye nongu akümla kivi kümza mla jenge nongu shikimthe. Ikemu. Alhou qhemi hipaqo kimiye tsaye, okümgha puke. Panongu züqushi, pana likhi pana züqushi pimla pu nei shi pe ani. Ye hipaqo ye Alhou züqushi khipe pa nje ku. Ike panongu no au betskela, tia Alhou no uke no mghanenge. Panongu no osho athu shephu kela, tia Alhou no tuthu ke no mghanenge. Nono pa tsikela, khu kela, lakhi tsike. Agha kimo keu, amlo kimo keu, aghil vekemu. Nono pa tsike, nono li tsike, khape ngobzü, Alhou, pana khila kümgha tsülo, ye mghaneni thono. Pana luche kümgha tsülo, mghaneni thono. Pana lidikshi kümgha tsülo, mghaneni thono. Pana la khakhi tsülo, ke mghaneni thono. Ku khengu panongu ye, Alhou zükhu kena. Alhou ye ajui tsülo amo bzü, hipaqo no Alhou qhemi, Alhou qhelimi hipaqo no Alhou zükhu shi ngo bzü, Alhou no khabusü, Alhou no tutu khabusü ngo ange, tishi oghengulono inkhu tsükelo no ye mghaneni pütsa thono. Mathe atsa kikeu akedo 10 ajo 42 la pepa keu ye, Ampeu Jisü no ishi tipe. Timi khunono, no ye ikhoi pe mkepi, ni kilu ningena, tipaqo ye asa khu tsüni ishi tipe. Ajo 42 la ye, ti tungkup tsaghi pepa nje ajo 42 la ye, timi khunono azü küzüghü ajo khula kili khimu pesü iu timi lau tsüpe pa ngena, tipaqo sa khu ye, khilemu pa ve tsümo ishi tipe. Bible no pe akeu ye, engineer shikato kini anke, pakümana Alhou qhemi lau mla ke, Alhou qhemi je yesü pe pa tsü, nye pe angu bzü, paküma je yesü pe pa tsü, pa nge cho, pa ma je cho e. Nono Alhou kümla kishimlau, nono Alhou kümla kishimlau, akivi kümla mla ke, o je yesü pe pa kitsü nye pa nge thono, i je yesü pe pa tsü nye pe angu ke. Ikini o pela mghalu pe nye, o pela kükümgha ighilu pe nye pe ange thono, i sala pe amoe, pa sala pe amoe. Bible no pe ange ku, nono akümla kivi Alhou qhemi lau mla pe pa akeu ye, tipaqo kümtsü yektsü pe pe khipa tsü pe na. No office lo mla kela khame kümsü ma ve aghini. Nono keu kela yektsü akeu tipau pa ve aghini. Alhou no yektsü püzü asa khu tsüni keu ye tipau ye khilemu pa ve keu shimo nani. Nikukuhomqo tighengulono. Alhou kümla shinikeu ye, Alhou kümla shinikeu ye ningu kuha kishi masa ani, küsükha masa ani. Ya Alhou kümla shikela mgha chenge pe ningu tipau küsükha masa ani. Ines bekela acheke Sataka lo ye la, Sataka town lo ye. Pastor no khukeu mo kemu pana ye, ashahau mu pastor sala ani, pastor saje ani. Akha khau kela ghi pastor saje. Kana kütau kumo püzü, ashihau kelo la ye, ashihau keu shi achekeu. Akha khau kelo kutolo, pastor saje. Ke pana pikeu ye, nina pastor za ye, pana akirin shi zikela, ighinkeu lo ghi ne, maghana ne. Nina pastor zikela, ighinkeu lo ghi itaghi nina akha khau kela, alau maghana ne. Tipau kimiji khipüzüna, tishi akümla kivi mla cheni. Alo timiqo, nongu no akümla kivi mla chekeu gholo, itaghi nongu pelo tishi akümla kivi alau shi mla peni shiani, püzü nongu pelo itaghi alau, mgha ke toi küküma shilu peni shiani. Ye tsa piu, ake do, che khakhe ajo tsügholo no pikeu ye. Inakhemu, avelaumu, Bible la aqau pe akemu akthela kitla ki aknenge. Kemu kingjo akum mo ya thoke. Inakhemu, avelaumu, apiti qa alo, apiti isa alo. Ku ghengu inakhe ne isi keu no ipeghnengeo, avelau ne isi keu no ipeghnengeo lamtha ke. No yo mlo lipi ke püzüna, inakhemu, avelaumu, apiti qa alo ishi tipe. Ni kuko de kutsa banya, ajeli kidala pilo mtha kemu. Nono kha kela akümla kivi tipau ye, ku dolo no mla akeu no, aji bishil no nila mtha ke, nono kha ke dolo akümla kivi tipau hu, ti küsa ale bange, mla ale bange. Alhou kümla shikilo kilemu, kümsa shive chimu. Mla ni shamu lai, ado aghulo kighi mo venange kwa, no tsini shamu, ado aghulo kighi mo venange kwa, ningu amqola khe akighi shi tsine. Lakhi lo we. Ike apu lakhi pa ye ampe 75 shiva. Kya sani biti akighi shi tsine ukela. Ighono phalai kuchou püzü atsa pimla va, athu ina pa shemla va. Kiyung no, akighi shi tsine pi. Akighi shi tsine pi tipana atsa pimla va, ye kya akighi shi tsine pi. Akighi shi ne kuta kela akshe. Eshina a upe khebzü, pana ishi tipe. Nya ampe 75 shivai. 75 ipa dolo Alhou no kümza iküma tsü kekemu nya ko kilo ujumpe. Lakhi, akiniu, nya Alhou kümla kumshi jumpe. Tighengu lono kimiye püzü, ighengu lono akighi shi tsülo. Alhou no ikhu tukhe tsa, nya Alhou kümla shini. Amlo ime na akhomqo. Ampe 75 dola shaji kivi tsike, pa ku sha kena mlamo ve bu, athu vene kuta kena, athu shemla vene kuta kena, athu ka vene kuta kena, le na mla ne kena. Te kujo ke thono, Alhou zükjomo bu timi kimu zükjoma sa thono. Ampe 75 dola, Alhou no akivi kümza pa küma tsike, utla kheba kümla tipaqo mla jumpe ke, ye te Alhou zükjomo bu timi zükjo thono kwa. Alhou no pa küma tsü kela mlamo ve ba, athu shemo vene kuta kena phala. Ai vene kuta kela na, le na pe akino kiu la ngena, kha kela na mlama sa ke kwa. Pi kha kela na mlama sa ke kwa. Pe ithalo akela na mlama sa, chulo akela na, sholo akela na mlama sa ke. Mla ngikeu ghi ado kha vena ngena. Mla nisha mla mla vena ngena. Alhou no opela na ghi ishi kha ipe keu, keu toi mgha kea. Tighengu lono. Ningu kükhabzü Alhou kümla shikilo. Alhou no chekichile. Tipau hu ningu tsüpene. Ningu lau küküma be tsüpene. Keu toi Alhou kümla, kümza bu mla süseghi kena. Ti toi Alhou kümla itaghi lau mla bu, o küxü kükümgha shilu, o vecheo no kütami kükümgha keu shilu, ipi. Sina Alhou tsaibo pesü, Alhou timi kümtsü lau küsa jelo ani, chikulumqo kümtsü Ampeu no kümgha tsüpene. Amen. Ighono akiqheu lono New Reverend shikimthi ani, Alhou tsa lo kepu shi, Alhou qemi kümgha tsü eno ni kukuhomi kümgha tsü keu ghenguno, Ampeu Alhou no lau sho kümgha tsü peni. Ningu aküpüghü kümtsü ashekho shiluva eno itehi ye ashekha kighini aqo shi inkhupuzu oni shiani. Akighini kimiji atughu, Sümyeghi lo Alhou qemi alayemi mpiu chai. Tighenguno ningu, ni kukuhomi jeje hino, New Reverend Doctor Khehovi ghenguno akighini shitsüni, Alhou no ashiaji kivi axokushupa kümgha tsü no, Alhou ghenguno akivi kutomo ita mla lo apeni ke tishi ningu aqo shipa ghenguno inkhutsüni tino atughu. Akiniu shighi isüna, aküzü pu shiaghi püzü, aküpüghü lo aje süvetsü kemi, aghokulu shi khiluvetsükemi kümtsü Alhou no kümgha tsüpeni keni khuni, aküthü shighi, ninguno püghüpe ighi keu ipqo kümtsü ashikho shilupe keu ghenguno, shikimthi kuloghi pesü Ampeu Alhou tsüno, ikhau kepu shini kemu, ino New Reverend Khinjani, sütsa lakhi kini ogholo imeni shini ke o Khinjani, kümtsü akighini shini nolo. Alhou she, Alhou she. Shikimthi keu shekhe keu pe otsani. Akisha keu sükümsa kagha pesü otsani Ampeu Jisü kive. Pükhübe la rübe na ona o khanija. No ini khive mo ke, no ini pheve mo ke. Ado kiviu hipau kagha pesü ni kümgha tsüke, o shikimthi vana. Isüna püghüpe ighi keu kümtsü tokulu shilpe ke o shikimthi. Pükhü kibe shibüza küpüghü la je süve tsükemi kümtsü kümgha tsülo. Alhou qemi kümtsü kümgha tsülo. Alhou qemi kibolomi kümtsü kümgha tsülo pe ovla la janya. New Reverend Doctor Khehovi Shohe, SBC Director. Alhou tsa lo kepu shi ningu lo jiva Ampeu. Ningu no alo kivi shapa tse khiluva Ampeu. Alhou no alau shipa kümgha tsülo. Ashaji kivi akhuku shikha pepa kümgha tsülo. Pana khagha yo ghenguno kivi kutomo mlani aphike. O Ampeu Alhou no kimiye küthütsü büza ashaji kivi. Akhuku shikha pesü New Reverend kümgha tsüpeni. Eno panipu kümgha tsüpeni, pakibo kümgha tsüpeni. Pau saki phela kümgha tsüpeni ke otsüle ghani Alhou she. Sina. Khakutupo. Akighini kimiye ke oni. Sümi Baptist akuko Purana Bazar la kha kemiqo sasü kupo shulono. Otsa pesü pilukeu lo o shikimthi o kuchou isüna pepa keu akümla kivi mla keu lo kükümgha ighilu chekeu tipau pesü o timiqo vilo va ke. Keu toi alo kümsü shimsü akivi kümla mla süsü va kena. Itaghi akoi polo khikam kümtsü pelo na ghi nina kha ke tivila nina atu sha ke la Alhou ghengulono mlani Alhou ghengulono cheuni Alhou ghengulono pitsüni pi kümtsü mlo lo tishi shukphe shimo namu khatha shilu penke ghengulono Ampeu no o timi kümtsü kümgha tsüpeni isüna igheno otsa shilu vekemi kümtsü kümgha tsüpeni ni küpüghü jeli kümtsü o jeve cheu no kishakha shilu ke ghengulono ikhaoni Ampeu ghungu kimthena ningu kümtsü khekto kikha tsüpeni akükümsü lakhi shibüzü Jisü jelo no khunju khuani. Amen. Alhou she. Story most precious. Tell me the story so dear. Tell me the story of Jesus, that I still love to hear. Let me hear how the children stood round him. Let me hear how he walked on the sea. How I long to give his life, all for sinners like you and like me.